mangkonyo denai bamanuang suram karano covid corona balun yo hilang gamang yo rusuh hati kami indah lai dapat untuk mencari onde Tuhan tolonglah kami urang-urang susah di muka bumi kok nan kayo galak badarai kok nan bangsai ayemato badarai onde nasib si urang susah lai dicubo namanggale gale daun cang awak tasase itulah candonyo hidup di zaman kini onde lalarui yo onde hati batambah hibo taraga pulang jo apoka pulang taraga jo kampung hanya dalam mimpi saja. Mantap Ratok si anak Minang karya Junike Irama si Samui Sirah mantap untuk direnungkan.